Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi ibá aijja ar hóbor házir ói giyé, iyór mazé onoráre háziri Gázar babote beci detail onoráre report ókkol hoiyum. Ar háziri Raciya de Ukrainor babote ekkán dhoóñr dhomki diyé Raciyar zibá raza asé, ibár torfóttun, Vladimir Putin zibá asé, ibár torfóttun, endilla World War Three la buli entezar goríbolla buli ziyán hotá hoiyé, beca beci detail loi hoiyé, yíanoré hoiyum. Yar bade onora fule cúruttu ziyán dekór bái sóbi yían, yían beci Israel de Amerika bái yían háiwanottu aró hóraf de yían onora aijja hóbor iyánor mazé kessú hotá hoilé onora buzí faribá. Onora zibá onora sóbi dekór, ail gírar bútore ere 12 zon activist bái, beci dhoóñr dhoóñr activist, in international activist hoilé onora mani activist or mazé alok alok asé. Misal international activist zin asé bái fura duniyair mazé ze hono zagar mazé honikka loksan ódde óile hono public yáto gas gusala beci haçi felar, mousumor halot hóraf óibo de óile mani hár jinis ólla buli itará mati zade activist ókkol dhoóñr dhoóñr. Misal Rohingyar activist ókkol zin asé, zin Rohingyar babote hotá ókkol hoó. Endilla misal oinno koumor oinno dhoilla misal ei endilla Mogottu activist ókkol asé, endilla Bormattu activist asé, endilla hár alok alok koumottu activist táke. Kintu zin onora 12 zon dekór bái international activist, in óilde alok alok decor, Turkir, Fransor, endilla házir Italyr, endilla Swedenor, endilla alok alok decor beci dhoóñr dhoóñr activist in fura duniyar mazé ze hono zagar mazé ze hono ekkán golti ham ódde óile yíanor hélaf itará abas ókkol tulé de endilla activist ókkol bái. Ei activist inor babote onora hodin hotá hoi beci hótara hotá bái, ei activist 12 zon bekkúnore Israelor torfótte kidnap gorí félaiye bái. Activist 12 zon fura duniyar international activist, dhoóñr dhoóñr fura duniyar best activist ókkol inore Israelor IDF ókkolor torfótte ze military ókkol asé, inor torfótte kidnap goijjé bái. Ei 12 zon onora kidnap keéngorí óiye de yían fura añí hotá onora hoilé kidnap keéngorí óiye de yían onora buzí faribá. Te onora ei 12 zon activist in ekkán dhoóñr ship loiyóre, meca beci dhoóñr no, 12 zon, ar itará kessú ki ki loiyé, saman ókkol loiyé, dabai ókkol, hána fina ókkol, endilla loi baade Italyttu itará 12 zon ekkán ki loiyóre, gura mikká boat loiyóre bairé. Te bairé itará zadde direct Gazzar mazé bái, ei 12 zon Gazzar mazé zar, itará 4-5 din age lóti bairé Italyttun direct Gazzat ailé bout din lager boat solaiyóre, kiyólla beci lamba rasta, fanir rasta, doijja rasta. Te yíanolla buliyóre itará 12 zon in aite, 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 aite eddur foijjonto aiccé de, ar itará zodi mani 12 gonta boat solaito buli Gazzat foóñsi zaibo, eddur foijjonto aiccé mani zin ki asé, illa Israelor doijja asé, misal Folostinor doijja asé, ei doijjar bútore no gole international doijjar mazé aiccé, bunmat doijjar baáre asé, international doijja hoilé ei doijja inor mazé honikkar ki nai, adikar nai, mani honikkar doijja no, yían óilde fura duniyair doijja. Mani ze mone hoó te mas ó sai faribó, ze mone hoó te ére boat ó solai faribó. Buijjó né bái, honikka mana gorí, ze decóttu mone decót solai faribó, international doijja zin asé inor mazé. Te itará bái aite, aite, aite doijja direct Gazzar mani eddur foijjonto aiccé de, ar 10-12 gonta solaile Gazzar mazé foóñsibo, eddur foijjonto aiccé, ettunor mazé zin IDF zibá asé Israelor, endilla defense minister asé, war minister zite war olla buli zará banaiyé, itar torfóttun IDF ore hoó de tuáñra itarare zehéne faro en rukibálla buli kucíc goró hoiyé hoiyé. En zetót mazé hoiyé IDF ókkolor torfóttu itarare direct zaiyóre ki goijjé? Itara direct itarare giyé, zai baade bái en itarare faní taní di itarare modot gorér din lagóre video uggúa bairé, onora video uggúa só. Where is he? Water? Te bái onora dekór de video mazé Israelor torfóttu illa hána ókkol, faní ókkol itarare modot gorér. Illa gorí dekór onora, kintu itarare direct manúic ókkol unore zaiyóre direct illa Gaza mazé no foóñsibar agottú activist ókkol inore Israel IDF ókkolor torfóttu zaite dóri félaiye, tarare onora modot gorí dila, kintu dekór de kintu itarare kidnap gorí félaiye bái. Kidnap gorí félaiye, onora sobut só fura furi buzái dim kidnap keéngorí goijjé. Itara to foóñsi goi IDF ókkol, itara dhake foóñsi goi, itara direct mani ki gorí félaiye, mani dóri itara kobzar mazé loi félaiye. Manúic ókkol onora só IDF ókkol foóñsi goi. Te bái itarare ki goijjé, dóri félaiye, dóri baade itarar nize baze itarar galor áta buli itara ki gore, video ókkol banai. IDF ókkol torfóttu dóri baade itarare endilla hoçé loi giyé hoi no fari. Israel loi zaibo, Israel IDF ókkol, endilla military ókkol dóijje mani Israel loi zaibo. Te bái itara zin activist ókkol asé, dhoóñr dhoóñr activist ókkol, tara gale nize baze hoó de, onora só añár nam enam, añí e decór, yar baade hoó de añí mani ehón añí folana international water ziyán asé, international mani fura duniyar doijja ziyán asé, e elakattu añáre ki goijjé, Israelor torfóttu dóri félaiye, toi aró hoó de sorkaror itarar torfóttu hoó de, toi añárar decór ki ókkol asé, sorkar ókkol asé, government ókkol asé, tará ki goré, Israelore hoó, añáráre eri dibolla bóli. Engori tará nizor áta, nizor áta, fottí ekzonor áta endilla ki goijjé, Israelor torfóttu video ókkol banaiyóre, Fura duniyair muúntu sári diba, onora video ibá só, hár ekzone TV sai nize nize sin no der, ar hon decór yían hoór, nam hoór, ar hontú giraftar goijjé, Israel ttu hontú kidnap goijjé, yían hoór. Yá bade yían hoór de, añára tuáñra súraibálla bóli fura furi kucíc gorí hoódde yían hoór, onora video ibá só. My name is Greta Thunberg and I am from Sweden. If you see this video, we have been intercepted and kidnapped in international waters by the Israeli occupational forces. Hi everyone, I'm Thiago Ávila. I'm a Brazilian citizen, member of the Freedom Flotilla Coalition, and if you're watching this video, it means that I've been detained or kidnapped by Israel or another complicit force. My name is Yasim Najjar and I'm from Germany. My name is Sergio Toribio from Spain. My name is Hüseyin Şuayb Ordu from Türkiye. Bonjour à toutes et à tous, je m'appelle Rima Hassan, je suis franco-palestinienne. So my name is Reva Sefervia, I'm from France. Bonjour, je m'appelle Pascal Morieras, je suis français. Mijn naam is Mark Franes en ik kom uit Nederland. My name is Baptiste André from France. Bonjour, je m'appelle Yanis Mamdi et je suis journaliste à Blast. I urge all my friends, family and comrades to put pressure on the Swedish government to release me and the others as soon as possible. I urge you to pressure my government and my comrades' governments for us to be released out of prison and for to break relations with Israel, to end the genocide and end the siege that Israel is putting the Palestinian people on. We count on you right now. Toi iban itarare kidnap goijjé de itará nizor gale hoiyé, yá añáttu onorare kidnap gorí félaiye hoiyé de hotá onorare buzá no forer. Buzó né bái? Onorare yá buzáiyum de onora só, IDF ore ziba Israel Defense Minister asé, itar torfóttu order diba de, IDF or torfóttu kidnap gorí félaiye de yíanolla bóli onora só, Lalgira mar report ziyán dekór, yían Israel Defense Minister onora cúruttu nam dóijje diya, íte nize bade tweet gorí ore IDF ókkolor tarif goijjé. Onora ítarar báca malik, yían English ot translate gorí sai. Ere onorar muúntu dile mottor, ita ciyara tuáñra ziyán asé, kutta ita tuáñra yían dahá no zaibo. Ítalla bóli añí onorar muúntu no di. Bángi ore English ot no di. Toi iban itar torfóttu tarif goré de mani, zin IDF ókkol asé, Middle East or mazé sobse powerful, ar beci mani endilla beci jozba loire zen hoire ham ókkol goré, en mani itar misá tarif ókkol, beca beci misá tarif ókkol goijjé, hás gorí ziba flotilla mani ki asé, group asé, onorar hoidiya, e group ibare ki goijjé de yíanolla bóli itar torfóttu, IDF or torfóttu kidnap gorí félai de yíanolla bóli ore tarif goijjé bái IDF ókkol, buzó bái. Uggwá international don activist ókkolore ete giyare dóre fán gorí dóri itara ki goijjé bái. Laf dóri ete át tuli tuli ore endilla ki goijjé, kidnap gorí félai de, yíanolla bóli ei IDF ókkol inor tarif hone goré só bái. Yían óile bekkún don don bái, buzó né, itara hóde Iran hóde hóde beci hótara fura duniyalla bóli, Iran hótara fura duniyalla bóli, Iran hóraf. Middle East or mazé Iran hóde agagura jong insitte din Irane. Onora só, goijjé hone, Middle East or mazé fura jong ókkol, fura hamla ókkol, fura ocánti ókkol, in bekkún ei Israele goijjé. Kintu Israele ki hoó? Irane goré de bekkún. Toi iban activist ókkolore giraftar goré de. Ken koum óibo fán lage bái, in hondilla háiwan óibo fán lage. Ze activist e fura duniya cántilla bóli ham gorí zar. Buzó né bái, ei activist ore tuáñra ete ki goré, ete giya folore giraftar goré fán, ete, sorry, illa dhoóñr dhoóñr criminal ókkolore, dhoóñr dhoóñr illa mari félaiye de endilla criminal ókkolore giraftar goré fán gorí, illa activist ókkolore giraftar goré de, háiwan óile ni. Buzó né bái, etolla bóli iín óile dhoóñr dhoóñr ki ókkol. Ei dhoóñr dhoóñr iín uggwá uggwá dhoóñr dhoóñr genocide goré ókkol. Hás gorí Amerika de Israel or zoriya aijja Gaza mazé iín sole, iínor fura zimma Amerika de Israel. Hás gorí Amerika hár ekkán kiyór mazé, bisaror mazé, hár ekkán sisor mazé, UN or mazé, ICC mazé, ICC mazé hár ekkán jinis faisala óiye, sirif, sirif or sirif Amerika zone. Tolla bóli hár ekkán mazé Amerika sáñt dóna zoriya aijja Israel iín gorí fare de. Toi iban onora itara galottún fúnno, yá bade Israel Defense Minister e IDF or tarif goijjé de yían loi sáf gorí buzá giyé, itara kidnap goijjé de yían. Toi iban onora report arekkán só, UN or torfóttu, UN or torfóttu hoiyé de Israel e illa zin ki goijjé, illa dhoóñr dhoóñr activist ókkol zin volunteer group iba, iba óile right group, iba óile sóiyi group, iba óile volunteer. Volunteer hoó de fura duniyar mazé bái zin ki goré, modot goré de bana. Volunteer ókkol onora kemon mazé de hoi faro. Itara ki goré de, sirif NGO ókkol volunteer modot goré. Endilla dhoóñr dhoóñr activist ókkol endilla modot goré de group iba. Faidalla bóli ore Gaza mazé dabai de ki ókkol loi zade, ókkol illa háiddo ókkol loi zade, illa group ore Israel e kidnap goijjé, yían añára fura furi hélaf, yían añára condemn gorí. Israel or torfóttu ki gorá foribó, joldi to joldi itara ki gorá foribó, diya foribó, ar endilla dhoóñr dhoóñr international endilla group ókkol asé, indilla Gaza mazé gulti diya foribó, engori UN or torfóttu condemn goijjé bái. Te hás gorí bái UN or torfóttu condemn goille, UN or torfóttu yar age beca beci hár ekkán jinis condemn goré, zin zoriya hono faida no. Illa Arab dec ókkol, Musolman dec ókkol yar age beca beci bout ultimately hotá ókkol illa dhoóñr dhoóñr Israel e zin goré hélaf, endilla hóraf ham, endilla in beca beci, in zoriya hono asor no Israel or. Te in no dóile no gorá foitto. Musolman dec ókkolottún action lowa foitto. Israelor hóraf hoilé mottor Israele hóraf de fura duniyai zane. Am Arob dec ókkolottu alok gorí, Iranottu alok gorí Israel hóraf de yián hoó no fore, fura duniyai hóraf de yián zane. Íte gom óibolla bóli ki gorá forer? Gom óibolla bóli ítarar uore hámla gorá forer, dóilla action lowa forer, action lowa foribo. Yíanor hoóde power, yíanor hoilde, étunumma Israel norom ói aibó de. Israel endilla goré, Israel hóraf, Israel aijja 20 mace 2 bosór furar goi, Israel zulum gorí dugun manúic endilla 55,000 foijjonto Folostinor manúic already mari félaiye Israelor torfóttu. Toi Israel hóraf, asé kiyór hóraf, hóraf toi cúrur din ói giyói Israel. Cúrur 1 macor mazé mura 4-5 házar uore manúic mari félaiye, édin hóraf no bái, édin loti hóraf no. Toi aijja édin bala asé hoóde, foila cúrur din zendilla óiye, aijja 20 mac baade endilla Israel hóraf. Israel hóraf de fura duniyai zane, sirif Arob musolman dece de UN de ICC ye zane de no. Fura duniyai zane Israel hóraf. Israelor gom bonibolla bóli zin action ókkol lowa foitto. ICC ttu Arob dec ókkolottu, hás gorí musolman ókkolottun. Toi endilla action ín lowa foitto. Action ín loito bóli na Israel uzu óito. Kintu action ín loibar honikkattú himmot nai. Ei Israel edde Amerika bái hottór hottór háiwan onora asó. Zin ki asé Lebnan edde Israelor border or mazé ki ókkol asé, zin UN or force ókkol asé. Yar age endilla Gaza hoijjó bóli Hezbollah group loile endilla Israel UN or force ókkol zin ere diye asé. Israel edde Amerika duní zone endilla mane ki gorí mocuwara gorí gorí Israel edde Amerika zin UN or force ókkol asé yíanottún loi félaibolla bóli kucíc gorér bái. Kiyólla hoilé Israel or tohón zin hámla ókkol gorér, ín UN or force ókkole dekír. Hás gorí UN or force or uore bout bar hámla goijjé, onora er age fúinno, toi añí endilla hoiyí de asé hóboror mazé. Toi endilla lattar mazé UN or force ókkolor uore zeto hámla ókkol ór, endilla ín UN or mazé bisar ór, fura duniyair mundu samne aiyér UN or force or uore Israel hámla gorér, ekkán dhoóñr bodnam ói zargói. Yíanor zoriya ehón Israel edde Amerika ye kucíc gorér de UN or force ókkol zin asé yíanottún lari félai dile, endilla Lebnan or zeén mone hoó héen hámla gorí faribó, endilla sóiya honikka no tákibo. Endilla border or mazé UN or force ún diyé de, honde har uore hone hámla gorér. Hon har uore hone hámla gorér, UN or force zun asé, unólle sóiyi hotá hoibó. Hon har uore hone agottú hámla goijjé, baade hone goijjé, hone hodin luksan gorér border or mazé, UN or force sóiyi gorí hoibó bái. Ótolla bóli sóiyi hoódde óile Israel e gorédde bái golti bekkín fura duniyai hoi fare. Toi UN or force ze hotá ín hoódde óile aró saf ói zargói. Ótolla bóli UN or force ore Amerika edde Israel duní dece bon gorí UN or force zin asé yíanottún lari félaibolla bóli, Lebnan edde Israel border ttún loi félaibolla bóli kucíc gorér hoiyóre report or muúntu aiccé. Toi bái onora hoi faro de Israel ottu Gaza mazé beca beci mucal edde, onora hoi faro. Beca beci zulum ókkol, yián to din din bútore 70 uore manúic mari félaiye, ek kurban, baade dui tin sair din inor bútore de. Toi bái Israel or torfóttun zin hámla goríbolla bóli IDF ókkol ere bútore lattot golat asé, onora só, illa ancto zon IDF, onora zin dekó Israel military januar ókkol, inore Hamas torfóttu bóle 48 góntar bútore ya. Elóti mumkin 48 gónta inor bútore ya. E Israel or, Hamas torfóttu Israel IDF ancto zonore jahannamot foóñsai diye en hoiyóre hoiye. Mane 48 góntar bútore Hamas or torfóttun ei ancto zon IDF Israel military januar inore jahannamot foóñsai diye en hoiyóre report or mazé lok fa giyé bái. Kintu buzá de Hamas torfóttu aci foijjonto active asé, ódde furafuri action lowat asé, kintu ehón action onora to ken dilo taibo de, yián to maze maze Hamas e manúic Israel IDF mari no fare, ehón mari fare, mane ki? Onora ekkán buzó, Israel or torfóttun yar age hámla ókkol hom goijjíl Gazar uore. Ehón Israel or torfóttu furafuri hámla gorér. Beca beci IDF ókkol agottú aró Gazar mazé ehón golai diye beca beci zulum ókkol gorér. Ótolla bóli ehón beca beci zetomma goille Hamas or torfóttun mouka óiye tarare maribólla. Kintu tarare public ókkolore beca beci zulum gorér, mare dine 50 zon, 100 zon public ókkol mari félar Gazat. Kintu Hamas yó, illa Israel IDF ókkol beca beci saidá hotí gíronor zoriya tará de mouka faiye, tará yó tali fatali beca beci maranor zoriya Israel IDF ókkol zin asé, inú har illa kessú fottí din illa report amar lok fa za zin jahannamot foóñsar goi de, illa report ókkol confirm gorér de asé Israel IDF ókkolor torfóttu. Toi bái onora Russia de Ukraine or babote hotá ziyán hoiyum hoiyí onorare yíanor ya hoiyum. Toi onora hoi faro Russia r uore beca beci dhoóñr hámla ókkol, hámla goijjé kessú time age Ukraine or torfóttu, yar baade juab mazé Russia r torfóttu beca beci kintu ki goijjé, hámla ókkol goijjé, hámla goillé Ukraine e zibá edinna hámla goijjé yar age beca beci luksan óiye, 7 billion or uore foijjonto luksan óiye, engori ekku hámla mazé 7 billion or tore beci bái, 7 billion dollar tiya hoile bái onora hoi faron beci tiya. Te ben onora só Russia r torfóttu ki hoiye, ze Vladimir Putin asé Russia r president, ibar torfóttu hoiye de zin fosimor dec ókkole Ukraine ore ki gorí zor, support ókkol gorí zor, illa Russia r uore beca beci dhoóñr hámla ókkol gorí fare fán, luksan ókkol gorí fare fán, Russia r zin hámla ókkol, illa modot ókkol gorí zadde asé Ukraine or mazé honne fosim dec ókkole. Te e inor zoriya zin fosimor dec ókkol asé, zine modot goróra Ukraine ore, e dec inottún World War 3, mani tin lombor, fura duniyar mazé zibá tin lombor lorai solibo, Íballa bóli entezar, mane tuáñra ki gorí faribá? Tuáñrattún íbar mazé luksan óibo hoiyóre. Mane World War Three lla bóli tuáñra toiyari gorór fanor. Tuáñra zodi engorí modot gorór dóri, añáttun tuáñrar uore ki gorá foribó? Hámla gorá foribó. Ettún World War Three ói zaibói. Zinor luksan tuáñrattú fosímor dec ókkolóttun óibo. Mane íbar torfóttu, ítar torfóttu hoitó saádde, Putinor torfóttu hoitó saádde, zin tuáñra modot ókkol Ukrainore gorí zor, ínor zoriya Ukrainor dhoóñr dhoóñr uore añárar uore hámla gorí, añár, mane añára Racia Ukrainor uore hámla gorí, eén goitté goitté, eén goitté goitté World War Three ói zaibói. Ettún mazé World War Three tuáñrar zoriya óiye fán óibo. Ettún mazé tuáñrattú luksan óibo World War Three zoriya. Tuáñrattú World War Three re face gorí za foribó, eén hoiyóre Putinor torfóttu dómki di. Yíanor hotá óilde báiyain, tuáñra zin modot goródde dec ókkol asó, fosímor dec ókkol Ukrainore, Raciar uore dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goríbolla bóli zin modot goróra, ínor zoriya tuáñrattún World War Three re face gorá foribó, mane tuáñrattú beca beci luksani ókkol face gorá foribó. Raciar torfóttu eén ham ókkol goríbo, zinor zoriya tuáñrattú luksan óibo, mane fosímor dec ókkolóttun luksan óibo. Eén hoiyóre hoiyé, endilla onora hoi faro, Ukrain 80 foijjonto dec hísabe asé, mana zadde sirif fosímor dec edde házir Amerikar modotor zoriya 80 foijjonto Ukrain asé de. Ukrainore endilla modot goijjé, endilla modot goijjé, hoibolla nái, beca beci modot goijjé bái. Endilla modot goijjé. Toi aijja endilla modot no goitto bóli aijja Ukrain, Ukrain no táito. Raciar torfóttu ze hámla cúru goijjé foila cúruttu, Ukrainore etodine kobza gorí felaito bái, buzó né? Etolla bóli Yurop dec edde hás gorí Amerikaye, buzó né bái, nizor thiañ fare, male fare, fura duniyaittú tuliyóre hátiyar ókkol Ukrainore donor zoriya aijja Ukrain 80 foijjonto asé de duniyait mazé, nokcár mazé, buzó né bái na? Noóile Raciar torfóttu bout age foijjonto endilla ki gorí felaito, yían dóngco gorí felaito Ukrainore. Tobe Putinor torfóttu onora ziyán hoiyúm hoiyé onora yían dómki diye beca beci fosímor dec ókkol zine modot gorér Ukrainore, Raciare hámla goríbolla bóli dhoóñr dhoóñr luksan ókkol gorí fare fán. Ínor zoriya dómki diye de. Toi bái, aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi onora video gán share goríba, ar channel ore subscribe gorí support goríba, ar bec kom óile comment ot hoi zaiba, incállah aró cúndor goríbolla bóli kucíc goijjum. Onora buzí no faille comment ot hoi fariba, ar endilla honó ekkán jinis zanibolla bóli sóo dile comment or mazé onora endilla comment or mazé hoi fariba, incállah fura fur kucíc goijjum. Onora ziyán sór yíanore muúntu aníyore onora rakíyore daháibolla bóliyore mane fura fur kucíc goijjum.